Буряад ороноймнай омогорхол болохо опера болон баледэй театр 80 жэлэйнгээ ой угтажа байна. Бүхэли жэлэй туршада тэбхэр ойдонь зорюулагдаһан элдэб хэмжээ ябуулганууд, бүжэг нааданууд эмхидхэгдэжэ байгаа. Советскэ Союзай арадай артист Гомбо Цыденжаповай хүтэлбэри доро бурханһаа бэлигтэй зүжэгшэдэй оролдолгоор Буряадай опера болон баледэй театр үндэр ехэ амжалтануудые туйлажа, мүнөө болоходо ганса Росси гүрэндөө бэшэ, харин хариин орон нютагуудааршье суутай, нэрэ солотой соёл урлалай гуламта болонхой. Мүнөө бидэ театрай баян түүхын зарим хуудаһануудые оньдолон, Буряадай дээдэ искусство суурхуулһан агуу ехэ дуушадые һанан дурсаха хүсэлтэйбди. Буряадаймнай үндэһэн урлалай гайхамшаг гуламта болохо Гүрэнэй Ленинэй орденто Буряадай опера болон баледэй академическэ театрай байгуулагдаһаар 80 жэлэй ой байгша ондо гүйсэнэ. Буряад арадайнгаа үндэһэн соёлой, хүгжэмэй болон хатарай дээжэ бэедээ шэнгээһэн оперын, баледэй алдарта зохёолнуудые тайзан дээрэ мүндэлүүлжэ, бүхы гүрэн түрын, дэлхэйн олон оронуудай харагшадай анхаралда, сэгнэлтэдэ табижа, үндэр мэргэжэл шадабарияа гэршэлһэн алдарта манай уран бэлигтэн олон юм. Буряадай гүрэнэй дуури бүжэгэй эрдэмэй театр һая болотор Зүүн Сибирьтэ болон Алас Дурнада ганса байһан. Театрай бүлэг 80 жэлэй туршада Буряад Уласай мэргэжэлтэ урлалые, Холбооной Уласай нэгэдэмэл соёлой дайдада эрхим зэргээр харуулжа ябана. Театрай тайзан дээрэ 300 гаран ородой, дэлхэйн классикын болон буряад зохёолшодой найруулганууд табигдаа. Театрай мүнөө ябажа байһан репертуарта 30 гаран дуури бүжэг тоологдоно. Буряадай дуушад болон бүжэгшэд нэгэнтэ бэшэ өөрынгөө уран бүтээлнүүдые Ази ба Африкын, Европо ба Урда Америкын, Франци, Канада, Энэдхэг, Япон, Финляндия, Алжир болон бусадшье гүрэнүүдээр харуулһан. Тэдэнэй тодо СССР-эй арадай зүжэгшэд Лариса Сахьянова, Хасаран Линховоин, Ким Базарсадаев, Дугаржаб Дашиев, Галина Шойдагбаева, РСФСР-эй арадай зүжэгшэд Бадма Балдаков, Ольга Короткова, Екатерина Самбуева, Юрий Муруев, Ольга Аюрова, Елена Шараева болон бусад. Харин тус театрые холо ойгуур суурхуулагшадай нэгэн хадаа Россиин арадай артист, хоморой бас хоолойтой Бадма Балдаков. РСФСР-эй арадай артист Бадма Меленчевич Балдаков Буряадай опера болон баледэй театрай түрүү дуушан байһан. Москва хотодо буряадай искусствын хоёр декадада хабаадагша, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай үедэ концертнэ бүлэгэй гэшүүн ябаһан байна. Суг ажалладаг нүхэдынь Балдаковые искусствын генерал гэжэ нэрлэдэг байһан юм. Хурамхаан нютаг тоонтотой Россиин арадай артист Бадма Меленчевич Балдаковай нэрэ дэлхэй дүүрэн суутай. Тэрэ Чайковскиин нэрэмжэтэ училище дүүргээд, Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда хабаадажа, Москвагай консерваторидо һуража гараад, 1948 онһоо 74 он болотор Буряадай опера болон баледэй театрта дуушанаар хүдэлһэн намтартай. Энэ хугасаа соо 300 гаран оперодо гол партиянуудые дуулажа гараа. Чайковскиин «Евгений Онегиндэ» Грёмин, Фроловой «Энхэ Булад баатарта» Буумал хаан болон бусад. Бадма Меленчевич дуу романснуудые гоёор дуулахын хажуугаар хүгжэмшье зохёодог байгаа. Тэрэнэй зохёоһон «Баргажан», «Инагта» гэһэн дуунуудынь, мүн өөрыншье ханхинуулһан дуунууд мүнөөшье зэдэлһээр. Бардастай бүдүүн хоолойтой агуу ехэ дуушан Бадма Меленчевич бүхы рольнуудаа одоол ялас гэмээр гүйсэдхэһэн байна. Тэдэнэй дунда илангаяа хаануудай рольнууд онсо һуури эзэлдэг. Энэнь булта буряадай искусствын алтан жасада оронхой. Москва хотодо буряадай искусствын хоёрдохи декадын үедэ Шарль Гуногой «Фауст» операһаа Мефистофелиин бадагуудые ханхинуулһаниинь тэрэнэй дээжэ ажалнуудай нэгэн болонхой. На земле весь род людской не дадим победы, он дарит нам песни, он победитель с тобой. Хүн энэ алтан дэлхэй дээрэ айлшан юм гэжэ буряад араднай анханай хэлсэдэг юм. Хэды айлшан байбашье, ганса өөрынгөө хубиин аша туһада бэшэ, харин орон нютагайнгаа, өөрынгөө шэлэһэн наһанай хэрэгтэ ехэ алба хэһэн эрхим жэшээнүүд үсөөн бэшэ. Энэ талаар СССР-эй арадай артист Ким Базарсадаевай ажабайдал, тэрэнэй бүтээһэн ажал хэрэгүүд олониитын анхарал мүнөөшье татаһаар. Ким Иванович Ленинградай гүрэнэй консерватори дүүргэжэ, ганса түрэл театрайнгаа бэшэ, мүн оронойнгоо, тиихэ үедэ Советскэ Союзай эрхим театрнуудай тайзан дээрэ 200 гаран оперодо гол партинуудые дуулажа гараа. На земле безрадостной, что один кумир священный, он царит над всей вселенной, он кумир телец золотой. Ким Базарсадаев ганса дуушан бэшэ, мүн ниитын ехэ гарай ажал ябуулагша байгаа. Орон дотор хүшэр сагай болоходо директорэй хүндэ ашаа өөр дээрээ даажа хүдэлхэдөө, яатараа оролдоо гээшэб. Гэхэ зуура хэды олон бэрхэ хүбүүд басагадые дуунай харгыда гаргаха хэрэгтэнь дүнгэлсэһэн даа. Оперно искусство шэнжэлдэг зарим мэргэжэлтэдэй хэлэһээр, Ким Базарсадаев наһатай болохо бүри бүри гоёор, эрдэни мэтээр бүри баян үнгэ ороһон хоолойгоор дуулдаг болоһон байна. Суута режиссёр Иннокентий Тумановай хэлэһээр, Ким Иванович хадаа дэлхэй дээрэхи гайхамшагта бас хоолойтой нэгэн байһан гээшэ. Харин Тихомировай баталһаар, иимэ дуушад тон үсөөн түрэдэг юм. Тиигэжэ Ким Иванович Россиин хүгжэмэй искусствын түүхэдэ 20-дохи зуун жэлэй алтан хоолой гэһэн алдартайгаар мүндэлэгдэнхэй. Сколько скорби, сколько терзаний дух, сомненья меня вселял. Страх за братьев, за участь грешных душ, денно и нощно меня смущал. Recitar mentre preso dal delirio, non so più quel che dico e quel che faccio, eppure dopo sforzati, va, sei tu forse l'om? СССР-эй арадай зүжэгшэн Дугаржаб Дашиев. Гайхамшагта уянгата хоолойтой дуушан буряадай соёл урлалай хүгжэлтэдэ ялас гэмэ мүр саараа үлөөжэ шадаһан габьяатай. Дугаржаб Цыренович Дашиев Зэдын аймагай Дээдэ Ториһоо хойно оршоһон Улзаар гэжэ багахан нютагта 1939 ондо түрэһэн намтартай. Балшар бага наһанһаа дуулажа, суута артист болохол табисууртай байһан байгаа. Дугаржаб Цыреновичэй зохёохы намтар дуу хатарай «Байгал» ансамбльһаа эхитэй юм. Удаань Уралай гүрэнэй дуу хүгжэмэй дээдэ һургуулида оюутан байха үедөө Глинкын нэрэмжэтэ дүрбэдэхи бүхэсоюзна мүрысөөндэ илаһан байна. Тиихэдээ жюриин түрүүлэгшэ, СССР-эй арадай зүжэгшэн Ирина Архипова Дугаржаб Дашиевай хоолойе уянгата тембр гээд тэмдэглээ һэн. Иимэ шэдитэ хоолойтой зүжэгшэн 1969 ондо Буряадай опера болон баледэй театрта ерэжэ, репертуарайнь бүхы шахуу зүжэгүүдтэ наадаһан байна. Бүхы дээрээ Дугаржаб Дашиев 30 гаран партинуудые гүйсэдхэһэн. Парти бүхэнэй дүрые зүжэгшэн ехэ уран дүрэнээр харуулжа, ирагуу уян хоолойнгоо бүхы арга боломжые гарган, ямаршье орёо хүгжэмэй хамаг һайн талые шагнагшадта зүрхэ уярмаар дамжуулжа шададаг һэн. Глаза блеснули гневом. Покорней, рабе преступной. Она следит за нами. Узнаю тайны сердца. Горько она узнала, любовь в сердцах открыла. Зачем ты? Мстить нам она, она готова мстить. Рабе преступной, горе. Она готова мстить. Она следит за нами. Горько узнала, любовь в сердцах открыла. Она готова мстить. Лицо блеснуло гневом, она готова. Буряадай АССР-эй арадай артист, Буряадай АССР-эй, РСФСР-эй гүрэнэй шангуудай лауреат Һасаран Лодонович Линховоин буряад соёлой гайхамшаг амжалтада өөрынгөө горитой хубитаа оруулһан габьяатан гээшэ. Үндэһэн оперын дуушадай уран бэлигэй урган хүгжэлтэдэ, нэрэ солынь бүри холуур суурхахада үүргэ нүлөөниинь сэгнэшэгүй юм. Оперын тайзанай агуу ехэ хаан гэжэ алдаршаһан СССР-эй арадай артист Һасаран Линховоин бардаастай бүдүүн хоолойгоороо, үнэншэмэ һонин рольнуудаараа хүн зоной зүрхэ сэдьхэл буляажа шадаһан байха. Линховоин шэнгеэр шадамар бэрхээр Кончак, Борис Годунов болон бусад образуудые харуулжа шадаһан артист үгы шахуу гэжэ искусство шэнжэлэгшэд мүнөө хэлэдэг. Абари зангаараа тэнюун, уян зөөлэн сэдьхэлтэй Һасаран Линховоин бурханһаа үгтэһэн бэлиг талаангаа бүри мүлижэ, баяжуулжа, олон шабинартаа дамжуулдаг һэн. 1962 онһоо 66 он болотор тэрэ театрайнгаа уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ байгаа. Һасаран Линховоин 30 гаран оперын дүрэнүүдые байгуулһан байха юм. «Энхэ Болод баатар» соо Бүүмэл хаан, «Побратимы» соо Булган Табита, «Будамшуу» соо Шэрээтэ лама, «Русалка» соо Мельник. Бородинай «Игорь тайжа» гэжэ зүжэг соо Кончагай роль гүйсэдхэжэ, өөрынгөө байһан бүхы бэлигээ гэршэлжэ, эгээл үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэн байна. Һасаран Лодоновичай хоолой Ази, Африка, Европа түбиин 38 гүрэнүүдээр зэдэлһэн байха юм. СССР-эй арадай зүжэгшэн Һасаран Линховоин арад тухайгаа арадтаал дуулажа ябаа бэлэй. И ранен бессильный кралем, и взят дружиной в плен, мне отданы пороки, кого меня пекать, Зай, хүндэтэ нютагаархид, энээгээр «Буряад орон» гэһэн ээлжээтэ дамжуулгамнай дүүрэбэ. Арбаад лэ хоноод, шэнэ 2020 он морилжо ерэхэнь, жэлэй эсэстэ хэжэ үрдеэгүй хэрэгүүдээ дүүргэжэ, сагаан сэбэр сэдьхэлтэйгээр шэнэ жэлээ угтахаяа бэлэн болоод байхыетнай хүсэнэбди. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа.